أن محمدا رسول الله. مختصر صحيح البخاري حديث الإمام الزبيدي رحمهم الله نفعنا بعلومهم في دارين آمين اللهم آمين. Muka surat 56. Bab la yatawaddau minasyakki hatta yastayqina. Bab ketiga, seorang tidak harus mengulang wuduknya apabila ia ragu kecuali atau hingga ia yakin batal wuduknya kerana hadas. An Abdullah bin Yazid al-Ansari radhiyallahu anhu annahu syakka ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu syakka ila أنه شكى إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة فقال لا ينفتل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Diriwayatkan dari Abdullah bin Yazid al-Ansari radhiyallahu anhu, ia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang seorang yang merasa dirinya telah kentut ketika sedang solat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ia tidak perlu membatalkan solatnya kecuali apabila ia mendengar suara kentut itu atau bau kentut itu tercium olehnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba idza syi'ta sahla. Amma ba'd. Masih dalam pembahasan berkenaan dengan kitabul wudu, berkenaan dengan al-wudu. Saya bahaskan dalam kelas yang lalu berkenaan dengan apakah arti wudu dan kenapa wudu diberi nama wudu. Wudu daripada kata al-wadha'ah. Al-wadha'ah artinya bercahaya. Wudu diberi nama wudu disebabkan oleh kerana orang yang berwudu akan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala pada anggota wudunya nanti di hari kiamat, sebagaimana dalam hadis yang lalu pun kita perbahaskan bahwasanya umatku, kata baginda Rasulullah, akan dibangkitkan nanti di hari kiamat ghurran muhajjalina min atharil wudu. Ghurran adanya cahaya pada mukanya, muhajjalina cahaya pada tangan dan kakinya, kesan daripada al-wudu. Hadis yang diriwayatkan juga oleh Imam Al-Bukhari, hadis yang kedua dalam babul wudu, yang menceritakan tentang bagaimana kesan daripada wudu itu akan membawa cahaya kepada anggota wudu orang yang berwudu. Dengan demikian kita dapat memahami kenapa wudu diberi nama wudu, yang asal arti bahasanya adalah al-wadha'ah, yaitu artinya bercahaya. Wudu secara ilmu fiqh, tadi secara bahasa, definisi wudu mengikut ilmu fiqh adalah membasuh anggota yang ditentukan dengan niat yang ditentukan dan cara yang ditentukan. Disebutkan membasuh anggota yang ditentukan, artinya tidak semua anggota yang ada dalam tubuh badan ini yang diperintahkan untuk dibasuh, tetapi terhad kepada beberapa anggota sahaja. Dan kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman yang menyebutkan tentang kaifiyah cara dalam wudu, ada dua perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah perintah untuk membasuh, yang kedua adalah perintah untuk mengusap. Yaitu wa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum atau wa arjulikum ila al-ka'bain. Ada dua bacaan, wa arjulakum dengan baris atas pada huruf lam dan juga wa arjuli baris bawah pada huruf al-lam. Dua-dua cara bacaan itu ada dan mempunyai penjelasan yang
panjang lebar dari segi hukumnya. Falhasil di sini Allah memerintahkan, wahai sekalian orang beriman, kalau kamu hendak mendirikan salat, faghsilu wujuhakum, basuhlah wajah kamu. Kemudian wa aydiyakum ilal marafiq, tangan kamu sampai kepada siku-siku. Kemudian wamsahu, usaplah. Perintah yang kedua. Biru'usikum, kepala kamu. Bi ru'usikum. Nanti saya bahaskan bi-nya. Usaplah kepala kamu. Wa arjulakum, dan kedua kaki kamu. Ilal ka'bain, sampai kedua buku lali. Ada berapa perintah yang dilakukan oleh orang berwudu? 2 perintah. Yang pertama membasuh, yang kedua adalah mengusap. Ketika menyebutkan membasuh, Allah sebutkan wamsahu waghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Basuhlah wajah dan tangan. Ketika perintah mengusap, terletak di situ kepala, dan setelah kepala itu kaki. Jadi seakan-akan mengikut secara zahir 2 anggota dibasuh, 2 anggota diusap. Ya. Ada berapa anggota di sini? Sebelum saya bahaskan tentang apa itu basuh dan mengusap, ada 2 perintah. Yang pertama membasuh dan juga mengusap. Berapa anggota yang mesti dibasuh dan diusap di sini? 4. Muka, tangan, kepala dan juga kaki. Ini yang dimaksudkan dalam definisi wudu, membasuh anggota yang ditentukan. Yakni bukan semua anggota, dalam hal ini tidak ada dalam wudu kewajiban membasuh dada ke atau membasuh bahu ke. Yang disebutkan dalam Quran hanya 4. Biniyatin makhsusah, dengan niat yang ditentukan, karena niat itu adalah yang membezakan antara antara perbuatan berwudu itu adakah untuk berwudu atau perbuatan berwudu untuk basuh muka saja, yakni nak kasih segar kita punya muka. Apa bezanya orang melakukan wudu atau mandi, antara mandi sunat dan mandi wajib atau mandi adat, mandi biasa? Yang membezakan adalah niat. Orang basuh muka, apa tujuannya basuh muka dan basuh tangan? Nak kasih basah tangan saja ataupun untuk berwudu? Apakah yang membezakan? Niat. Maka dengan demikian wudu itu membasuh anggota yang ditentukan, tentunya di sini membasuh dan mengusap dengan niat yang ditentukan. Niatnya wudunya itu mesti diniatkan, dan yang ketiga adalah dengan cara yang ditentukan. Idzan, kembali kepada apa yang saya sebutkan tadi berkenaan dengan perintah Allah dalam Quran membasuh dan mengusap. Membasuh dan mengusap. Apa perbezaan membasuh dan mengusap? Membasuh itu adalah mesti ada air yang mengalir pada anggota yang dibasuh. Adapun mengusap tidak mesti ada air yang mengalir pada anggota yang diusap. Itu perbezaan antara kalimat membasuh dan mengusap. Faham? Ini perbezaan 2, basuh dan usap. Kemudian yang kedua adalah berkenaan dengan perintah Allah dalam Al-Quran ini yang mengusap itu pada kepala dan kaki. Yakni setelahnya itu wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Basuh atau usaplah kepala dan kedua kaki kamu sampai kepada buku lali. Kalimat bi dulu. Bi wamsahu bi ru'usikum. Ya, wamsahu bi ru'usikum. Apa arti bi dalam ayat ini? Kalimat bi mempunyai lebih daripada satu makna. Yang pertama mempunyai makna dengan. Dan yang kedua mempunyai makna sebagian. Makna yang ketiga mempunyai makna separuh. Kalau sebahagian, dia belum tentu separuh. Tapi kalau separuh setengah, dah memang mesti separuh, tak cukup sebagian. Al-Imam Syafi'i memahami bi pada kalimat biru usikum itu artinya sebahagian. Kalau diartikan sebahagian, berarti rambut yang wajib untuk diusap minimum adalah
3 helai rambut. Disebabkan kalau diartikan sebahagian, maknanya plural, jamak. Aqallul jam'i thalatha. Jumlah yang minimum untuk jumlah plural itu 3 ke atas. Maka Imam Syafi'i memahami B di situ adalah sebahagian. Sebahagian dimaksudkan itu minimum 3. Kurang daripada 3, tak sah basuh atau mengusap kepada rambutnya. Susah pun nak dibayangkan orang nak usap 1 helai atau 2 helai rambut, takkan nak diambil macam-macam ni ya. Tapi intinya nak memahami huruf ba pada bahasa Arab itu dengan pelbagai maknanya. Al-Imam Malik mengatakan B itu separuh. Dalam hal ini, madhab Al-Imam Malik mengatakan kalau orang berwudu nak mengusap kepala, tak sah kalau tak sampai separuh daripada kepala yang diusap. Kalau 3 helai atau sebahagian di sini saja, mengikut Imam Malik tidak sah. Disebabkan memahami B pada biru usukum itu artinya separuh. Jadi di sini ayatnya sama, yang berbeza adalah pemahaman. Dalam hal ini kita tidak boleh mengatakan yang paling betul madhab Imam Syafi'i, Imam Malik salah. Tak juga. Tak boleh juga nak dikatakan madhab Imam Malik paling betul, Imam Syafi'i salah. Tidak, sebab masing-masing berusaha untuk memahami kepada maksud huruf B yang kedua-duanya mempunyai sesuai untuk diartikan sebahagian atau sesuai diartikan untuk sebagai separuh. Ini makna B pada huruf biru'usikum. Kemudian perintah dalam ayat ini, wamsahu biru'usikum wa arjulakum, wamsahu biru'usikum wa arjulikum. Dua-dua ada. Kenapa disebutkan wa arjulakum dan ada bacaan wa arjulikum? Dan adakah yang dimaksudkan kaki itu yang diletakkan setelah kepala itu diusap ataupun dibasuh? Sementara kalau kita tengok rukun wudu kita dalam Syafi'i, membasuh kedua kaki sampai buku lali. Bahkan dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, wailun lil aqabi minan nar. Celaka orang yang dia tidak membasuh kakinya sampai kepada bahagian tumitnya. yakni dengan ancaman api neraka, kata Nabi SAW. Sebab melihat kepada beberapa orang yang dia kurang mengambil perhatian di dalam berwudu dan tidak membasuh kaki sampai kepada bahagian belakang buku lalinya ataupun tidak sampai kepada tumitnya. Sementara perintah di sini beriringan antara kepala dengan kaki dalam bentuk perintah diusap. Adakah kaki itu diusap? Dalam mazhab kita Imam Syafi'i mengatakan tidak, dan jumhur mazhab mengatakan kaki tak boleh diusap kecuali berada dalam keadaan memakai khuf, yakni kasut yang lembut yang dipakai kalau musim sejuk biasanya. Tapi bila mana berwudu biasa, kaki mesti dibasuh sesuai dengan hadis Nabi SAW, dan praktikal yang dilakukan oleh Rasulullah adalah membasuh kepada kaki. Lalu apakah relevannya kaki diletakkan oleh Allah setelah kepala yang diperintahkan diusap, sementara kaki wajib untuk dibasuh? Kenapa tak diletakkan bersamaan dengan muka dan juga tangan? Yang kedua anggota ini wajib dibasuh, yakni basuhlah muka kamu, tangan kamu dan kaki kamu. Lepas tu usaplah kepala kamu. Karena ketiga-tiga anggota itu adalah yang wajib dibasuh. Seakan-akan secara zahirnya kaki diletakkan di sebelah kepala, yang kepala diperintahkan untuk diusap, seakan-akan kaki itu diusap juga sama dengan kepala. Jawabannya adalah Allah Subhanahu wa taala menghendaki dalam wudu itu tartib. Menghendaki dalam wudu tartib. Apakah tartib itu? Yakni tidak mendahului anggota yang kedua sebelum dilakukan anggota yang sebelumnya. Oleh karena dalam wudu tartibnya mula dengan wajah, tangan, kepala dan kaki. Kaki berada di last setelah kepala. Kalau diletakkan kaki itu sebelum daripada kepala, maka dalam hal ini tidak menepati kepada tartib yang dikehendaki oleh syarak, yang diletakkan oleh Allah kaki yang last.
maka kaki diletakkan di las, disebabkan Allah menghendaki tartib dalam wudu. Dan daripada manakah kita boleh tahu kalau kaki itu wajib untuk dibasuh sementara diletakkan setelah kepala? Daripada praktikal Nabi Muhammad SAW yang menafsirkan maksud daripada perbuatan wudu dalam Al-Quran melalui perbuatan baginda Rasulullah SAW. Ini yang pertama. Kalau bacaan kaki itu dibaca wa arjula, baris atas pada huruf lam, itu sama dengan dalil yang kedua. Kalau kaki wajib untuk dibasuh, ya, sama dengan wujuhakum, hanya baris atas. Kemudian wa aidiyakum, iyanya pun baris atas. Coba ikut dengan saya. Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Hanya baris apa? Baris atas, itu wajah. Kemudian wa aidiyakum, ianya menunjukkan tangan, baris apa? Baris atas, mansub. Allah dalam hukum nahwu itu sangat explain susah nama. Jadi maf'ul bihi. Kemudian wamsahu biru'u si. Si-nya baris apa? Baris bawah sebab ada huruf ba. Bi ru'u si kom. Masa sebut kaki wa arju la kom. Sepatutnya kalau dia wa arjulakum dekat biru'usikum tu wa arjulikum. Biru'usi wa arjuli. Sama. Tadi wujuha aidiya. Sama juga. Tapi ini yang sepatutnya sama dengan baris bawah, dia baris atas pula. Menunjukkan yang kaki itu sama dengan muka, sama juga dengan tangan. Mesti dibasuh. Orang pula kata, tak, tapi ada bacaan yang lain yang mesti dibaca wa arjuli juga. Wamsahu biru'usikum wa arjulikum. Itu bacaan, kena usaplah itu. Ya kan? Biru'usi, usaplah kepala. Wa arjuli, sama dengan si tadi. Kena usap juga kalau macam tu. Naam, jawabannya betul. Kena mesti diusap. Tapi yang diusap kalau pakai kasut. Batu khuf. Bukan kalau kakinya kaki ayam. Kalau tak pakai kasut, kena siram. Kena basuh. Tapi kalau pakai sepatu khuf, barulah diusap. Tengok ayat itu, sama semua, tak ada perubahan. Tapi luasnya makna yang diambil makna oleh para al-fuqaha, perbezaan baris atas bawah itu menimbulkan sekian banyak hukum yang berbeza. Faham dong? Jadi kalau melihat kepada satu pemahaman akan satu ayat ataupun satu hadis, jangan dibatasi pemahaman kita tentang ayat atau hadis itu satu-satunya maksud. Tidak. Mungkin ada orang paham maksud lain yang berbeza dengan apa yang kita fahami. Pemahaman beragam. Ayatnya sama, hadisnya pun juga sama. Ini menunjukkan bagaimana kehebatan firman Allah dan kehebatan hadis Rasulullah. Walaupun ayatnya sama, tapi yang punya pemahaman adalah berbagai macam. Saya ingat dalam bab yang dulu saya pernah membahaskan tentang bagaimana kehebatan pemahaman itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki, yang terkadang orang paham satu benda tak difahami oleh orang lain. Nabi berkhutbah, kata baginda Rasulullah SAW, seorang hamba diberi pilihan oleh Allah antara akhirat dan dia atau dunia, maka dia memilih kepada akhirat. Sahabat semuanya dengar. Sayyidina Abu Bakar menangis. Kata mereka yang lain, apa benda Sayyidina Abu Bakar menangis ini? Orang Nabi hanya bercakap seorang hamba diberi pilihan antara akhirat dengan dunia. Hamba itu pilih akhirat. Benda yang wajar sebagai hamba mukmin pilih akhirat. Secara general macam tu. Abu Bakar paham lain pemahaman. Sayyidina Abu Bakar punya pemahaman, hamba yang diberi pilihan untuk pilih akhirat atau dunia itu Rasulullah. Kalau pilih akhirat maknanya dia akan tinggalkan kita. Yang lain tak paham. Yang paham Sayyidina Abu Bakar, ayatnya
Sama diucap oleh Nabi. Yang beza apa? Al-fahmu, pemahaman. Idzan pemahaman ini adalah pemberian yang diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki, tapi tidak dapat dibatasi. Apa yang kita paham itu adalah maksud satu-satunya kepada ayat ataupun nas. Hadza berkenaan dengan masalah al-wudu yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Hukum daripada al-wudu. Apakah hukum wudu? Hukum wudu pada dasarnya adalah sunnah. Hukum wudu sunnah. Akan menjadi wajib bila mana kita melakukan perkara yang wajib. Akan menjadi wajib bila mana kita melakukan perkara yang wajib. Sunnahnya wudu, baik kita melakukan perkara yang wajib, sunnahnya wudu, baik kita untuk ibadah atau tidak ibadah, tetap wudu itu disunnahkan. Kita akan sampai kepada bab nanti kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa menjaga bersuci walaupun bukan untuk salat. Tapi menjaga tetap berada dalam keadaan al-wudu. Akan menjadi wajib wudu itu bila mana melakukan yang wajib seperti salat, seperti tawaf, seperti ingin memegang Al-Qur'anul Karim, la yamassul Qur'an illa tahir. Tidak boleh menyentuh kepada Al-Quran kecuali berada dalam keadaan suci. Sunnahnya wudu digalakkan sunnahkannya seperti tidur umpamanya disunnahkan untuk berwudu. Hadir majelis ta'lim seperti ini umpamanya. I'tikaf disunnahkan untuk berwudu. Kalau tidak ada apa-apa, nak pergi kerja, nak pergi melancong umpamanya, tak ada apa nak dibuat, benda yang biasa yang harus. Adakah perlu untuk apakah hukum berwudu ketika melakukan perkara-perkara sedemikian? Asal daripada wudunya itu adalah atau perbuatan wudu itu sudah merupakan satu ibadah, maka berwudu atau bersuci dalam setiap keadaan adalah perkara yang amat digalakkan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, baginda bersabda mendengar suara kaki langkah Bilal berada di hadapan Rasulullah. Kata baginda Rasulullah ketika kembali ke bumi bertanya, "Ya Bilal, aku dengar langkah kaki engkau di syurga, apa kamu buat?" Kata Bilal mengatakan, "Ya Rasulullah, aku tidak batal air sembahyang kecuali aku ambil air sembahyang dan aku salat 2 rakaat sunnatul wudu." Yakni sentiasa menjaga dalam keadaan wudu. Innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah itu suka kepada orang yang suka bertaubat dan suka bersuci, yakni sentiasa berada dalam keadaan at-tahara. Biasakan diri kita berada dalam keadaan wudu, nak pergi kerja wudu, nak pergi walhasil keluar daripada bilik air usahakan wudu. Tapi dengan wudu itu tak perlu merasa takut untuk jangan merasa kalau berwudu takut batal sehingga kita maksudnya kalau suami istri jangan pegang aku tengah dalam keadaan wudu, jadi begaduh di rumah nanti. Biasa saja wudu biasakan dalam keadaan bersuci dan tidak merasa ganjil untuk mengelak daripada terbatalnya air sembahyang. Taib, dalam hadis ini disebutkan oleh seorang sahabat Nabi bernama Abdullah ibn Yazid al-Ansari radhiyallahu anhu, katanya dia mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang seseorang yang berada dalam keadaan salat lalu dia ragu-ragu, seakan-akan ada angin yang keluar. Dalam hadis ini diceritakan tentang hukum keraguan-raguan. Hukum ragu-ragu ini ada beberapa peringkat. Yang namanya al-khayal atau al-wahm, ragu-ragu di bawah 50%. Yang namanya ragu-ragu dhan itu 50-50. Yang kalau lebih daripada itu namanya sudah al-yaqin, lebih kepada keyakinan. Dalam kaidah dikatakan al-yaqin la yuzalu bisyakki. Keyakinan itu tidak boleh ditolak dengan keraguan-raguan. Yakni kalau dah yakin, maka tunaikan apa yang diyakinkan oleh orang itu. Di dalam hal ini berbicara tentang masalah hukum yakin dan hukum zan.
prasangka, keraguan-raguan. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "In yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a." Sesungguhnya zan itu la yughni minal haqqi syai'a, tidak boleh memberikan makna yang benar sedikit pun, yakni tak boleh untuk bersandar kepada zan yang zan itu adalah zan yang di bawah 50% tadi. Tetapi zan yang lebih daripada itu, yang menghampiri kepada al-yaqin, maka ianya adalah menjadi satu perkara yang dijadikan sandaran, sebagaimana dalam hadis tadi atau dalam kaidah tadi, al-yaqin la yuzalu bisyak. Keyakinan itu tak boleh dilawan, ditolak dengan keraguan-raguan. Walihada dalam hadis Nabi SAW ketika menceritakan tentang orang yang ragu-ragu, salat 3 ke atau 4, ya kan? Kan disuruh di situ mengambil yang yakin, mengambil yang yakin. Keyakinan yang dimaksudkan di sini adalah bukan keyakinan yang dia tahu persis. Maknanya kalau orang ragu-ragu 3 dan 4. Kemudian, ini adalah yang ketiga. Tahunya yang ketiga dengan 100% tak ada keraguan lagi. Ini yakin yang mutlak. Ini memang tidak dikatakan sudah yakin yang tidak ada sama sekali keraguan-raguan. Tapi kalau melihat antara 3 dan 4 tadi, dia lebih yakin, tapi bukan 100%. Kalau ini yang ketiga, maka ini yang dimaksudkan yang disuruh oleh Nabi SAW untuk meninggalkan yang ragu, diambil kepada yang yakin tadi, walaupun tidak sampai kepada 100%. Ini semua adalah merupakan daripada perbuatan hati. Sejauh mana kita meyakini perbuatan yang kita lakukan itu ragu-ragu 50-50, atau ragu-ragu lebih kepada kurang, atau ragu-ragu kepada yang sudah sampai kepada menghampiri kepada keyakinan. Yang menghampiri kepada keyakinan ambil, yang menghampiri keyakinan walaupun bukan 100%. Tapi kalau 50-50 baru kita ambil yang sedikit. 3 ke atau 4. Kalau sama antara yakinnya dengan ragu-ragunya seimbang macam tu, ambil yang paling sedikit. Yang paling sedikit kalau 3 dengan 4 ambil 3. Ya kan? Kalau 2 dengan 3, antara 2 dengan 1 kita ambil 1. Kalau 4 dengan 5 kita ambil, memanglah kena ambil 4, tak ada katakan tak ada solat yang 5 rakaat pula. Faham tu? Maka dalam hal ini antara keraguan-raguan dan juga keyakinan, ya. Baginda Rasulullah kalau antara 3 dengan 4 ambil yang yakin. Bila mana tidak ambil yang sedikit. Taib. Orang yang ragu-ragu ketika dalam salat, buang angin atau tidak, maka kata baginda Rasulullah, jangan keluar daripada salatnya, yakni jangan membatalkan. Sehingga dengar suara ataupun mendapatkan menghidu bau. Kalau salah satu daripada keduanya itu dapat dikesan oleh orang yang ragu-ragu, barulah di situ dia perlu untuk atau wajib keluar daripada salatnya. Bila mana dirinya menyadari akan 2 perkara itu ada. Angin, bila mana ianya terasa di dalam, ada bunyi, tapi di dalam, tak sampai keluar. Ini pun juga tidak termasuk daripada perkara yang membatalkan. Terkadang perut ini macam-macam dia punya style. Kalau ada something yang tak kena tapi bunyinya di dalam, tak sampai keluar, maka dalam hal ini tidak dikatakan membatalkan al-wudhu. Ya. Hanya Imam Malik mempunyai pandangan yang berbeza. Imam Malik berkata, kalau keraguan-raguan itu di luar salat, yakni lepas wudhu, lepas itu macam ada angin keluar, tapi dia tak dengar bau, dia tak dengar, adapun tak terasa, tak ada suara, tak ada bau, tapi macam keluar, ragu-ragu. Imam Malik mengatakan, kalau masih berada dalam keadaan selepas berwudhu sebelum masuk salat, dia kena pergi wudhu balik. Tapi kalau sudah berada dalam keadaan salat, tak perlu untuk
membatalkan solatnya bergantung kepada berdasarkan kepada hadis Nabi SAW dalam hadis Bukhari ini. Dalam hal ini Nabi menyebutkan untuk jangan membatalkan kalau berada di dalam salat. Imam Malik mengatakan kalau di luar salat perlu untuk mengambil wudhu disebabkan oleh kerana mudah baginya untuk berwudhu dan lebih yakin masuk ke dalam salat dalam keadaan wudhunya itu sudah diperbaharui berbandingkan kepada kalau tidak berwudhu sementara dia berpeluang sebelum salat untuk patah balik berwudhu sementara dah salat dia tak boleh bergerak ke mana-mana. Maka dalam hal ini madhab al-Imam Syafi'i mengatakan kalau ragu-ragu sebelum salat akan adanya angin yang keluar membatalkan wudhu, otomatik kena mesti membatalkan salat juga. Tak boleh diasingkan antara wudhu dengan salat sementara kedua-duanya terkait. Maka dalam hal ini tak boleh macam double standard macam ni, tak seimbang. Dalam mazhab al-Syafi'i tak. Kalau selagi tidak membatalkan dalam salat, ragu-ragu selepas berwudhu pun juga tidak membatalkan kepada al-wudhu. Mengikut mazhab al-Imam Syafi'i. Faham Tom? Gerak. Bab at-takhfifi fil wudu'i. Bab keempat, keringanan dalam wudu. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nama hatta nafakha thumma shalla wa lam yatawadda wa rubbama qala ittaja'a hatta nafakha thumma qama fa shalla. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertidur hingga mendengkur halus, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun dan mengerjakan solat tanpa wudu, atau barangkali dikatakan berbaring hingga suara nafasnya terdengar lalu bangun dan mengerjakan solat. Bab isbaghil wudu'i. Bab kelima, menyempurnakan wudu. An Usamah ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala dafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Arafah hatta idza kana bisya'bi nazala bisya'bi fabala thumma tawadda'a wa lam yusbigh al-wudu'a faqultu as-salatu ya Rasulullah faqala as-salatu amamaka فركب فلما جاء المزدلفة نزل فتوضأ فأسبغ الوضوء ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله ثم أقيمت العشاء فصلى ولم يصلي بينهما. Diriwayatkan dari Usama bin Zaid, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah melakukan perjalanan dari Arafah hingga tiba di sebuah jalan gunung. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun dari untanya, buang air kecil kemudian berwudu. Namun bukanlah sebuah wudu yang lengkap. Aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah ini waktu untuk mengerjakan solat ya Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tempat untuk solat ada di depanmu. Nabi SAW pun melanjutkan perjalanannya hingga tiba di Muzdalifah. Ia turun dari untanya lalu mengerjakan wuduk yang lengkap sempurna. Terdengar suara azan dan iqamat. Nabi SAW pun memimpin solat maghrib. Semua orang turun dari untanya. Kemudian terdengar iqamah untuk mengerjakan solat isyak dengan diimami Rasulullah SAW tanpa mengerjakan solat nawafil atau sunnah di antara dua waktu solat itu, maghrib dan isyak. Naam. Bab at-takhfif fil wudu. Bab at-takhfif, yakni takhfif ringan di dalam berwudu. Apa maksud ringan di dalam berwudu? Ada beberapa penafsiran tentang maksud ringan dalam berwudu. Yang pertama adalah maksudnya adalah menggosok menggunakan tangan pada anggota yang basuh untuk wudu. Apa kena-mengena menggosok dikaitkan dengan ringan dalam berwudu? Orang kalau berwudu, kalau dia tak menggosok dengan tangannya, dia memerlukan air yang banyak untuk mengenakan air kepada semua anggota tangannya. Tapi kalau airnya sikit macam ni, macam mana nak kenakan kepada semua anggota tangan kalau tanpa digosok? Idzan dalam hal ini maksud daripada at-takhfif
Ringan dalam berwudu adalah perlunya seseorang menggosok anggota yang dibasuh di dalam wudu. Dan juga pada masa yang sama, tidak menggunakan banyak air ketika berwudu. Sebab diperintahkan untuk menggosok. Kalau menggosok, tuangkan sikit saja macam ni, air mengalir gosok semua, sudah akan kena kepada seluruh anggota tubuh atau anggota yang yang dibasuh. Tapi kalau dia tak guna tangan, pipe itu kena letakkan macam ni. Entah itu yang jatuhnya air itu boleh 3-4 orang boleh berwuduk lagi. Faham tu? At-takhfif. Lebih-lebih lagi di zaman itu adalah tidak semudah zaman kita sekarang di dalam berwuduk. Walaupun dengan air yang begitu mudah di zaman kita, tetap kita tidak digalakkan untuk membazir di dalam menggunakan air berwuduk. Lebih-lebih lagi kalau air itu air wakaf, milik surau ke, milik masjid ke. Kalau kita punya saja, kita tak boleh membazir. Apatah lagi kalau itu adalah publik punya kepunyaan publik, kepunyaan awam, atau lebih-lebih kalau wakaf umpamanya, maka dalam hal ini tidak boleh menggunakan air lebih daripada keperluannya, atau dipergunakan air itu bukan kepada tempatnya. Air surau, air masjid digunakan untuk cuci kereta umpamanya, ataupun cuci dia punya motosikal. Baik tetamu masjid ke atau siapa saja ke, ini adalah hak milik masjid, tidak boleh digunakan kecuali kepada untuk apa ditujukan air yang ada di dalam masjid itu. Kalau disediakan untuk wudhu, khalas untuk gunakan wudhu dan seterusnya. Satu hari salah seorang sahabat baginda Rasulullah yang berwudhu di laut. Kemudian ketika mengambil air untuk membasuhnya terlalu banyak, kata baginda Rasulullah, "Ma hadzal israf?" Kenapa kamu membazir dalam menggunakan air di tengah-tengah lautan? Lautan terbentang luas pun tak kurang air digunakan untuk berwudu, akan tetapi cara penggunaannya itu bila mana lebih daripada batasannya akan dianggap israf, karena al-israf itu adalah menggunakan sesuatu bukan pada tempatnya, atau menggunakan lebih daripada keperluannya walaupun terbentang luas, air itu cukup sahaja. Permasalahannya bukan kepada banyaknya air, akan tetapi kepada cara penggunaan air. Sama juga dengan duit. Kalau duit sebanyak mana digunakan kepada perkara yang betul, walaupun sebanyak mana, tak apa. Tapi kalau digunakan sedikit, bukan pada tempat yang betul, maka bahagian daripada israf juga. Maka israf, baik itu kepada harta ataupun kepada air ketika berwudu, adalah diukur daripada keperluannya, bukan dilihat daripada banyaknya air ataupun harta itu. Idzan ini makna yang pertama. Apa arti at-takhfif? Meringankan di dalam berwudu, maknanya menggosok, karena menggosok itu kalau airnya sedikit akan memadai, mencukupi dalam menggunakan air tersebut. Makna yang kedua adalah takhfif di sini artinya berwudunya sekali-sekali sahaja. Muka sekali, tangan sekali, kepala sekali, kaki sekali, maka itu sudah memadai atau mencukupi kepada syarat sahnya al-wudu. Disebutkan hadis ini atau bab ini oleh Imam Al-Bukhari supaya orang mengambil kira dalam keadaan-keadaan emergensi, maka hendaklah menggunakan wudu itu dengan ringan, dengan takhfif. Baik itu dengan menggosok ataupun menggunakannya dengan sekali-sekali, tak perlu banyak, 3 kali di dalam membasuh anggota wudu. Khususnya kalau kita berada di hospital, orang sakit umpamanya, atau di kapal terbang, nak pergi haji, nak pergi umrah, kadang-kadang orang kapal terbang bising juga. Disebabkan oleh kerana kita ni terbiasalah kalau airnya tak full dia punya pipe dibuka tak deras macam tu, macam tak sah kita punya wudu, sehingga banyak menggunakan air lebih daripada limitnya, dan tak terbiasa menggunakan air sikit sehingga banyak kali basuh dalam bilik air kapal terbang sampai basah-basah semua karpet dekat kapal terbang. Padahal kita ada tunjuk ajar daripada syariat, daripada hadis Nabi SAW, daripada bab yang seperti ini, diartikan 2 tadi. Apa tadi? Menggosok, dan yang kedua adalah sekali sahaja dibasuh. Macam mana kalau menggosok? Kita kalau kita tengok
air wuduknya Nabi 2 mud sahaja, 2 genggam macam ini untuk anggota seluruh badan Nabi, anggota dibasuh. Kita untuk gini saja, untuk muka sekali saja. Itu pun kadang-kadang tak cukup lagi. Faham tu? Ambil air tu sikit. Biarkan air tu bertakung di tangan kiri kita. Lepas tu tuangkan kalau kepada muka atau tangan, nanti akan diajarkan cara membasuh mukanya. Air itu biarkan bertakung di tangan. Alirkan kepada anggota yang dibasuh. Yakni tuangkan macam ni, dah mengalir, gosok semua. Sampai kena semua, tapi jangan sampai diangkat macam ni tangannya. Terus sampai kena semua, baru selesai, baru angkat. Faham tu? Sebab kalau air sudah mengalir, digosok semua, air ini yang mengalir sudah menepati kepada tuntutan kepada wudu yang mesti dibasuh. Tak mesti air itu mengalir kepada semua anggota. Tak. Tapi pertamanya mengalir, kemudian diusapkan kepada seluruh anggota. Ini sudah memadai basuhan pertama kepada anggota wudu yang wajib untuk dibasuh. Orang kalau pergi sakit di hospital umpamanya, perlu untuk salat, tak perlu sampai ambil satu gayung, satu baldi nak kasih wuduk kepada orang yang sakit dekat hospital. Satu cawan saja, satu mangkok ini, satu gelas ini pun itu mineral waters yang 1/2 liter itu boleh cukup untuk wuduk. Asal dia bijak, asal dia tahu, ambil sikit, usap, gosok semua. Ambil tangan, tuangkan sikit, gosok semua. Letakkan tuala sikit, tak payah nak basah-basah sampai ke lantai situ. Kakinya pun alirkan sikit, gosok semua. Macam tu. 1/2 liter daripada air mineral itu tak habis. Wuduknya boleh sah. Demikian juga ketika berada di kapal terbang juga. Faham tu? Diajarkan daripada hadis ini at-takhfif fil wudu. Ringan, sederhana, sedikit menggunakan air. Sekali-sekali setiap anggotanya dan juga digosok agar supaya kena kepada semua anggota wudu yang mesti dibasuh. Faham tu? Kalau Saudara Abdullah bin Abbas mengatakan kalau baginda Rasulullah tidur sehingga nafakha, yakni nafakha sampai macam betul-betul tidur terlelap begitu. Kemudian ketika bangkit Nabi solat tanpa berwudu. Terkadang baginda Rasulullah berbaring sehingga mengeluarkan nafas ataupun terlelap tidurnya, kemudian bangkit, kemudian solat tanpa berwudu. Hadis ini memberitahukan bahwasanya tidur itu pada hakikatnya tidak membatalkan wudu. Tidur, zat tidurnya itu bukan membatalkan wudu, tapi tidur itu yang diragui orang kalau tidur tak tahu perkara sesuatu yang keluar sementara dia tak sedar dan sesuatu itu membatalkan kepada al-wudu. Sebab Nabi SAW bersabda, an-naumu wika'us sahi. Tidur itu, wika'us sahi ini, maaf cakap, angin yang keluar daripada belakang itu, kalau orang tidur, dia punya penahan tak boleh dikontrol. Yakni, berbeza kalau jaga. Berbeza kalau dia berada dalam keadaan jaga. Dalam keadaan jaga, dia tahu dan dia boleh rasa nak keluar, tak nak keluar dan seterusnya. Tapi kalau tidur, dia tak boleh rasa. Faman nama falyatawadda. Barang siapa yang dia tidur, maka hendaklah dia berwudu. Demikian kata baginda Rasulullah SAW. Tapi tidurnya Nabi di sini tidak kemudian bangkit tidak berwudu disebabkan oleh kerana tidurnya Nabi berbeza dengan tidurnya manusia biasa. Baginda Rasulullah bersabda, tanamu aini wala yanamu qalbi. Mata saya boleh terpejam tidur tapi hati saya tidak. Kenapa hati Nabi tidak tidur? Sebab sentiasa ready untuk datangnya wahyu, dan wahyu itu kalau turun adalah kepada hati Nabi SAW sebagaimana dalam Al-Quran, nazzalahu ala qalbika. Yakni diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Quran itu kepada hati engkau wahai Rasulullah Muhammad, dan hati yang sentiasa dan hati yang akan menjadi tempat turunnya wahyu, dan wahyu itu turun
mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala, maka hati ini mesti sentiasa berada dalam keadaan ready. Baginda Rasulullah bersabda, "Tanamu aini wa la yanamu qalbi." Mata saya tidur, hati saya tidak tidur karena sentiasa ready untuk datangnya al-wahyi. Kalau hati tidak tidur, maknanya hati tahu sedar apa yang berlaku kepada tubuh badannya ketika memejamkan mata. Oleh kerana hati sedar akan apa yang berlaku kepada badan, keluarnya angin atau tidaknya, maka baginda Rasulullah SAW kalau tidur tahu adakah keluar angin atau tidak. Maka ketika baginda sedar kalau tidur itu, tidurnya baginda Rasulullah dalam keadaan sedar di dalamnya dan tahu ada keluar angin atau tidak, kalau sudah tidur bangkit Nabi terus sholat, maknanya ketika tidur tak ada angin yang keluar. Berbeza dengan manusia biasa, tidurnya hatinya tidur dulu sebelum matanya tidur. Tak tahu apa dibuat. Maka dalam hal ini, oleh kerana dirinya tak tahu, tak boleh nak jangka apa yang terjadi dalam keadaan tidurnya, maka orang yang tidur hendaklah dia berwudu. Sebab apa? Dia tak tahu. Dan tidur itu madhannatul hadath. Tidur itu tempat suspek berlakunya hadath. Tapi bukan tidurnya membatalkan. Bukan tidurnya membatalkan. Walihada dalam perkara yang membatalkan wudu adalah tidur, kecuali tidurnya orang yang duduk, badannya itu rapat dengan tanah ataupun dengan bumi, yang agaknya dia terhalang untuk angin itu keluar karena himpitan badannya dengan bumi. Olehada para sahabat dahulu kalau menunggu baginda keluar untuk menjadi imam pada waktu sholat subuh, terkadang tidur sambil bersandar sampai keluar suara mendengkur. Bila mana Nabi keluar dan qamat, mereka bangkit terus sholat bersama dengan Nabi tanpa berwudu, walaupun tadi tidurnya sampai mendengkur. Tidurnya tidak menjadi sebab kepada, kalau tidur membatalkan wudu, maka dia kena mesti berwudu. Tapi mereka tak berwudu pasal apa? Pasal yang membatalkan wudu bukan tidurnya, tapi tidur itu boleh menjadi suspek berlakunya perkara yang boleh membatalkan kepada al-wudu. Faham tom? Maka dalam hadis ini Nabi diberitahukan berwudu, kemudian tidur dan bangkit untuk salat tanpa berwudu, karena Nabi sedar dalam tidurnya, Nabi tahu kalau tidak ada perkara yang membatalkan kepada wudunya. Hadis yang kedua adalah bercerita tentang at-takhfif tadi. Baginda Rasulullah SAW bertolak daripada Arafah, kemudian berada di situ kawasan, buang air kecil, kemudian baginda berwudu dan tidak menyempurnakan wudunya. Tidak menyempurnakan wudunya. Al-isbagh dikatakan di sini walam yusbigh al-wudu'a, yakni tidak menyempurnakan wudu. Apa maksud tidak menyempurnakan wudu? Maksudnya wudunya simple. Yang tadi itu basuh sekali. Sementara basuhan wudu itu ada yang sempurna, ada yang tak sempurna. Yang sempurna adalah bila mana wudu itu dilakukan dengan adabnya dan sunnahnya, maka wudu itu sempurna. Wudu yang tidak sempurna adalah bila mana ditinggalkan adabnya dan juga sunnahnya. Wudunya sah, dua-dua sah. Tapi yang satu wudunya sempurna, yang satu wudunya tidak sempurna. Jadi ada perbezaan antara wudu sah dan sempurna. Kalau yang sempurna mesti sah. Yang tidak sempurna, yang sah belum tentu sempurna. Wudu yang sah belum tentu sempurna, tapi yang sempurna mesti sah. Sayyidina Abdullah ibnu Umar kalau berwudu, terkadang kalau basuh kaki sampai 7 kali. Karena tujuannya untuk membersihkan kaki itu kotor, mungkin dulu orang jalan debu ataupun terkena kotoran, sehingga dibasuh sampai 7 kali oleh beliau. Tujuannya adalah mencari kesempurnaan di dalam al-wudu. Fasyahid adalah wudu yang dilakukan oleh Nabi pada waktu itu tidak sempurna. Kenapa Nabi buat wudu tidak sempurna?
terkadang Nabi melakukan satu perbuatan, ada perbuatan yang lebih afdal tapi tak dibuat oleh Nabi. Tujuannya adalah untuk menunjukkan perbuatan itu boleh saja. Seperti apa tadi? Something cross dekat otak sini hilang sudah. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nanti kalau ingat saya akan beritahu. Terkadang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan perkara yang ada perkara yang lebih afdal tetapi tak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnya, datang dah. Orang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah minum. Nabi minum selalunya duduk. Tapi sekali Nabi minum tunjuk berdiri. Atau maaf cakap ada dua riwayat. Nabi buang air kecil. Selalunya duduk, pernah berdiri. Dua keadaan ini dilakukan oleh baginda Rasulullah. Ada yang lebih afdal, tapi Nabi tak buat. Tapi Nabi buat yang kurang afdal. Bagi pribadi Rasulullah SAW, kurang afdalnya di mata kita, itu afdal bagi Nabi. Disebabkan tindakan Nabi sumber hukum kepada selain Nabi. Sementara bagi kita adalah bukan satu hukum. Nabi ketika melakukan minum waktu itu pernah minum dalam keadaan berdiri, tapi kebiasaannya Nabi lakukan dalam keadaan duduk. Lalu kenapa Nabi melakukan berdiri sementara menggalakkan kepada umatnya untuk minum berada dalam keadaan duduk? Adakah Nabi menyalahi kepada adab dan sunnah yang diajarkan oleh beliau? Tentunya tidak. Lalu kenapa Nabi minum dalam keadaan berdiri? Kalau seperti itu, untuk memberitahukan kalau minum berdiri tidak haram. Menyalahi kepada adab, iya. Dikhawatiri perbuatan Nabi minum duduk yang dilakukan secara berterusan, dikhawatiri difahami hukumnya menjadi wajib. Maka untuk nak buktikan kalau minum dalam keadaan duduk itu sunnah bukan wajib, Nabi tunjukkan dalam keadaan berdiri untuk memberitahukan kalau itu bukan wajib. Kalau wajib tak akan mungkin Nabi tinggalkan perkara yang wajib. Faham toh? Terkadang ada beberapa perkara yang afdal tidak dibuat oleh Nabi semata-mata adalah untuk memberikan keringanan kepada umatnya. Contohnya salat tarawih juga. Salat tarawih Nabi buat 1, 2, 3 hari. Hari keempat Nabi tak keluar. Ya kan? Orang pun tunggu dah makin ramai. Kata baginda Rasulullah, saya khawatir diwajibkan ke atas kamu. Faham tuh? Ketika Nabi bermusafir, kemudian melihat dalam keadaan lapar, sementara berada dalam keadaan puasa, Nabi ambil air minum di hadapan orang semua. Padahal beliau bukan tak kuat nak berpuasa. Sudah 3 kali anak bulan muncul di rumah Nabi tak ada api yang menyala, dah terbiasa dengan lapar. Tapi kenapa Nabi tunjuk minum di hadapan para sahabat untuk agar supaya diikuti dan tidak ikut kepada Nabi SAW. Kalau ikut mereka akan boleh menjadi memudaratkan kepada mereka. Bahkan ada orang yang dia tak ikut nasihat Nabi suruh berbuka puasa, maka Nabi bersabda yang tak ikut berbuka puasa saat ini adalah telah bermaksiat kepada perintah Nabi. Disuruh untuk berbuka oleh Nabi SAW. Dan dalam hal ini terkadang ada beberapa statement dan aksi yang diambil oleh Rasulullah, tujuannya adalah untuk mentarbiah kepada umatnya. Ya. Kemudian baginda Rasulullah SAW berwudu dengan tidak sempurna. Yani tidak sempurna maknanya di sini sekali-sekali dibasuh oleh baginda Rasulullah. Yani tidak dibasuh sampai 3 kali mengikut adab-adab di dalam al-wudu. Apa tujuannya? Tujuannya adalah untuk menunjukkan perkara itu boleh. Dan yang kedua adalah baginda Rasulullah nak menunjukkan nak menunjukkan agar supaya orang selepas buang air kecil atau selepas qada'il hajah, usahakan supaya dia keluar daripada bilik air itu dalam keadaan berwudu. Nabi selepas buang air kecil, Nabi berwudu, bukan nak pergi salat.
Makanya masa keluar di sini, as-salatu ya Rasulullah, kata sahabat mengatakan, adakah engkau akan salat wahai Rasulullah? Kata Nabi, salat di hadapan kamu. Yani kalau kamu nak salat silahkan saja. Yani aku tidak ingin melakukan as-salat. Yani dengan wudu yang aku wudu, bukan untuk salat. Dan ini adalah mempunyai beberapa makna. Makna yang pertama adalah tidak semestinya wudu untuk melakukan salat. Dan yang kedua adalah Nabi SAW ingin menjaga dirinya sentiasa berada dalam keadaan wudu walaupun bukan untuk melakukan as-salat. Kemudian maka Nabi naik ontanya atau keledainya, melangsungkan perjalanan sampai ke Muzdalifah, dan sampai di sana ketika nak salat Nabi wudu balik. Di sini wudunya disempurnakan oleh Nabi SAW. Adabnya, sunnahnya, faham tuh? Sebab apa? Sebab yang sekarang ini ingin melakukan as-salat, maka dicari wudu yang sempurna. Dalam hal ini ada hikmah yang perlu kita ambil. Nabi selepas, maaf cakap, buang air kecil tadi, ambil sembahyang. Kan? Salat tak salat? Dia tak salat. Sambung balik perjalanan menuju sampai ke Muzdalifah. Di Muzdalifah, wudu balik. Walaupun masih berada dalam keadaan wudu. Ada pelajaran yang perlu diambil di sini, walaupun seseorang berada dalam keadaan wudu, bila mana hendak salat, berwudulah kembali untuk mendapat fadilah tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Walaupun dalam keadaan wudu, nak wudu balik adalah afdal. Kalaupun tak wudu, okey, sebab dia belum batal lagi. Tapi benar nak wudu balik adalah lebih afdal untuk mendapatkan fadilah daripada berwudu untuk setiap kali melakukan as-salat. Faham dong? Hadza berkenaan dengan wudu yang kedua, Nabi adalah sempurna sebab akan melakukan as-salat dan memperbaharui wudu yang tadinya adalah wudu sederhana atau biasa yang kurang sempurna. Wallahu alam. Gerak. Kalau ada pertanyaan nanti boleh kertasnya dihantar sama saya ya. Gerak. Bab ghusl wajhi bil yadaini min gharfatin wahidatin. Bab ke-6, membasuh wajah dengan kedua telapak tangan dengan segenggam penuh air. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu tawadda'a faghasala wajhahu, akhadha gharfatan min ma'in famadmada biha wastanshaqa, thumma akhadha gharfatan min ma'in faja'ala biha hakadha, adafaha ila yadihi al-ukhra faghasala biha wajhahu, thumma akhadha gharfatan min ma'in فغسل بها يده اليمنى ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليسرى ثم مسح برأسه ثم أخذ غرفة من ماء فرش على رجله اليمنى حتى غسلها ثم أخذ غرفة أخرى فغسل بها يعني رجله اليسرى ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتوضأ. Diriwayatkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhuma berwudu dan membasuh wajahnya dengan cara berikut ini. Ia mencedok segenggam penuh air berkumur-kumur, lalu membasuh lubang hidungnya dengan air dan mengeluarkannya kembali. Kemudian dengan kedua belah tangannya ia mencedok air lagi dan membasuh wajahnya. Kemudian ia mengambil air lagi dan membasuh lengan kanannya. Setelah itu ia mengambil air lagi dan membasuh lengan kirinya dan mengusapkan tangannya yang basah ke atas kepalanya, dan mencedok lagi segenggam penuh air dan membasuh kakinya yang kanan hingga pergelangan kakinya, dan melakukan hal yang sama pada kakinya yang kiri, dan berkata, kulihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu dengan cara ini. Aywa. Gal Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan bagaimana wudunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani bagaimana Nabi berwudu digambarkan oleh Abdullah bin Abbas, praktikal. Dan ini adalah perlunya juga seseorang itu bila mana mengajarkan kepada anak-anak untuk berwudu, tidak diajarkan teori saja, tapi praktikal juga. Teori, apa rukun wudu, niat, basuh muka, basuh tangan sampai siku-siku, kemudian mengusap kepala, kemudian basuh kaki, tertib, halas. Dia buat tak buat, Allahu alam. Kalau buat betul tak betul, Allahu alam. Abdullah bin Abbas begitu praktikal, dan ini adalah yang lebih berkesan karena tengok itu lebih meyakinkan, memastikan cara wudhu kita itu betul atau tidak.
Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan dalam riwayat yang sebelumnya, aku melihat Nabi berwudu. Dia kata, aku lihat Nabi berwudu. Yani kalau dilihat Nabi berwudu, maknanya diperhatikan wudunya macam mana supaya dia boleh buat sebiji macam Nabi buat. Katanya setelah selesai Nabi berwudu, aku berwudu. Dia tidak mengatakan sebiji macam mana Nabi wudu. Dia kata, aku berwudu menghampiri wudunya Nabi. Apa sebab tidak mengatakan aku berwudu sebiji macam Nabi wudu? Sebab dirinya tahu, tak berani mengatakan sebiji macam mana Nabi wudu. Sebab dalam wudu itu bukan hanya masalah basuh tangan, muka dan seperti itu. Hal, keadaan ketika membasuh muka, ketika membasuh tangan, apa yang kita rasa di dalam itu ketika kita membasuh. Adakah hanya basuh saja macam itu? Oleh hadza Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah memberikan ulasan. Seseorang itu bila mana membasuh tangan, memasukkan air ke dalam hidung, ke mulut, minta agar supaya Allah Subhanahu wa taala kekalkan atau kuatkan lidahnya untuk mengucap la ilaha illallah bila mana ingin berpisah daripada dunia ini. Bila mana membasuh muka, minta kepada Allah agar supaya muka ini diputihkan, karena di hari akhirat nanti ada dua muka saja, wajah yang putih cerah dan wajah yang hitam. Maka Imam Ghazali bila mana berwudu mengajarkan agar supaya selepas niat wudu ketika membasuh muka itu doa kepada Allah, ya Allah putihkan wajahku ini di hari ramai manusia mempunyai wajah yang putih dan ada pula yang hitam, putihkan wajahku. Ketika basuh tangan umpamanya, ya Allah jadikan tangan kanan ini menerima kitab aku. Bila mana basuh kiri, ya Allah jangan kau jadikan tangan ini yang terima kitab aku. Padahal zahirnya basuh tangan kanan dan kiri saja, tapi dikaitkan oleh Imam Al-Ghazali dalam basuh mukanya, basuh tangannya, basuh kepalanya. Ya Allah jangan kau campakkan kepala ini ke dalam api neraka, karena di situ di akhirat nanti ada orang dicampakkan oleh Allah kepalanya terlebih dahulu. Kemudian ketika basuh kakimu, ya Allah jangan jadikan kaki ini tergelincir ketika melintasi kepada as-sirat. So dalam wudu ini sahaja yang kita nampak basuh-basuh saja, Imam Al-Ghazali memberikan makna yang lebih dalam dan lebih luas untuk menyikapi ketika berwudu apa yang akan terkait pada setiap anggota wudu yang kita basuh itu. Faham dong? Walihada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, aku berwudu menghampiri cara wudunya Nabi, karena aku tak boleh mempunyai keadaan seperti keadaan Nabi ketika berwudu. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, aku berwudu dan membasuh mukanya. Bagaimana caranya? Diambil satu gayungan dulu dengan tangannya. Kemudian daripada tangannya itu digunakan untuk berkumur-kumur dan juga masukkan air ke dalam hidung. Nampak daripada hadis ini, sekali gayungan air itu untuk kumur dan juga masuk air ke dalam hidung. Jadi ada beberapa sunnah yang dilakukan di sini. Dalam sunnah wudu yang terkait dengan mulut dan hidung ini ada 3 sunnah. Yang pertama, berkumur-kumur. Yang kedua, masuk air ke dalam hidung. Yang ketiga, keluarkan air daripada hidung. Mengeluarkan air daripada hidung itu bahagian daripada sunnah. Namanya al-istinthar. Al-istinsyaq, masuk air dalam hidung. Al-istinthar, menekan air untuk keluar daripada hidung. Tapi kalau dimasukkan saja, air itu meleleh sendiri, dia tak lakukan sunnah istinthar, tapi istinsyak saja. Kena tekan, macam tu. Untuk mendapatkan sunnah al-istinthar. Macam mana caranya? Ada beberapa kaifiyah. Yang pertama, satu ambil kumur-kumur dan masuk air ke dalam hidung. Sekali ambil, 2 sekali. Tapi 3 sunnah lakukanlah, air hidung masuk ke mulut, masuk hidung, keluarkan. Dalam sekali satu, mengambil. Satu gayungan. Ini cara yang pertama. Cara yang kedua, diasingkan. Mulut dan hidung, setiap kali sunnah untuk mulut, ambil. Untuk hidung, ambil. Berasingan. Ini cara yang kedua. Cara yang ketiga,
sekali ambil itu 3 kali mulut, 3 kali hidung dalam sekali ambil. Yang tadi berasingan. Yang pertama tadi sekali ambil untuk sekali mulut, sekali hidung. Yang ketiga adalah sekali ambil 3 kali mulut, 3 kali hidung dan juga mengeluarkan air daripada hidungnya. Ini istinsyak dan juga istinthar dan juga al-madmadah. Al-Imam atau Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan sekali ambil untuk mulut dan hidung. Untuk mulut dan hidung. Dalam riwayat yang lain, sekali ambil mulut, hidung, muka. Dari kepelbagaian kaifiyah itu, tak payah pening kepala. Kepelbagaian itu semua wudu nak membuktikan atau nak memberitahukan dengan cara mana saja wudu itunya betul. Dengan cara mana saja, adakah nak diasingkan, nak disamakan, yang penting kalau dilakukan yang sunnah dapat fadilah yang sunnah, kalau dilakukan yang wajib saja tak dapat fadilah yang sunnah. Kemudian dalam hadis ini dikatakan setelah mulut dan hidung, Sayyidina Abdullah bin Abbas ambil kali yang kedua air untuk muka. Thumma akhadha gharfatan, kemudian ambil ambil air lagi dan faja'ala biha hakadha adhafaha min yadihi al-ukhra, yakni ambil dengan tangan kanannya air kemudian dicampurkan dengan tangan kirinya macam ni. Untuk apa? Untuk basuh muka. Dalam hal ini Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan bagaimana cara basuh muka dengan kedua tangan. Kalau basuh tangan kanan dan kiri dengan satu kanan, okey. Memang pun tak boleh basuh dua-dua tangan kan. Tapi muka kalau dengan satu tangan boleh, tapi oleh kerana tangan yang satu ini agak sukar nak mengenakan sampai berpusing berkali-kali, berbandingkan lebih mudah dengan menggunakan kedua tangan, baginda Rasulullah atau Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan ambil air dengan tangan kanan, dicampur dengan tangan kiri, kemudian diusapkan kepada mukanya sampai kepada seluruh bahagian daripada muka tadi. Faham Tom? Jadi kenapa tidak menggunakan satu tangan? Boleh atau tidak dengan satu tangan? Boleh selagi kena kepada seluruh muka. Lalu kenapa menggunakan dua tangan? Sebab lebih mudah untuk mengenakan kepada semua bahagian muka. Faham Tom? Faghasala biha wajhahu. Dalam riwayat yang lain, faghasala bihima. Membasuh dengan gayungan atau sekali ambil. Atau membasuh dengan kedua telapak tangannya. Macam mana nak membasuh? Kita kadang-kadang dilarang untuk berwudu, ambil air, dilemparkan air itu pergi ke muka. Makruh. Tidak digalakkan melakukan demikian. Macam mana? Diletakkan. Daripada mana? Daripada atas ini. Jadi alirkan, menggosok semua. Kemudian thumma akhadha gharfatan min ma'in, ambil lagi air yang berikutnya. Faghasala biha yadahu al-yumna, maka membasuh dengan air itu tangan yang kanan dan mengambil yang berikutnya untuk membasuh tangan yang kiri. Macam mana membasuh ambil tangan kanan? Ambil dengan tangan kiri, tuangkan, kemudian digosok. Untuk basuh tangan kiri, ambil dengan tangan kanan, tuangkan, gosok. Sampai kepada bahagian siku-siku. Sayyidina Abu Hurairah kalau membasuh tangannya sampai kepada bahagian lengannya sini. Karena nakkan cahaya lebih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu memasak bi ra'sihi, kemudian mengusap kepada bahagian kepalanya. Nampak di sini tak disebutkan Sayyidina Abdullah bin Abbas ambil air lagi untuk usap kepala. Tapi langsung. Yang tadi untuk kumur-kumur ambil air. Untuk muka ambil air. Untuk tangan kanan ambil air. Untuk tangan kiri ambil air. Untuk kepala tak ambil air. Seakan-akan zahirnya mengambil sisa daripada tangan digunakan untuk mengusap, ya kan? Maka di sini ulama berbeza pandangan. Dah pukul 11. Ulama berbeza pandangan. Apa hukum mengusap rambut dengan sisa tangan?
Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, ada istilahnya air yang namanya air musta'mal. Apakah air musta'mal? Air yang sudah digunakan untuk bersuci. Itu air namanya air musta'mal. Hukumnya suci tapi tidak mensucikan. Suci untuk digunakan apa saja selain untuk bersuci. Itu namanya air musta'mal. Sementara mengusap kepala, ini bersuci. Nak menghilangkan hadas daripada kepala. Lalu nampak di sini, Sayyidina Abdullah bin Abbas tak menyebutkan mengambil air. Seakan-akan menggunakan sisa daripada tangan yang sudah digunakan untuk mengusap tangan, untuk mengusap kepala. Zahirnya menggunakan air sementara dalam mazhab Imam Syafi'i air musta'mal itu tak boleh untuk dipakai bersuci. Lalu macam mana dengan hadis ini mengatakan air seakan-akan menggunakan air musta'mal? Ada dua pandangan. Pandangan yang pertama mengatakan ya, air musta'mal adalah boleh digunakan untuk bersuci juga. Salah satu pandangan mengatakan demikian, yakni tidak mengambil iktibar kalau air musta'mal itu tidak mensucikan. Tak boleh mensucikan. Pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua, dan ini yang menjadi pegangan mazhab al-imam, pengikut mazhab al-imam Syafi'i. Kenapa Abdullah bin Abbas tak menyebutkan ambil air? Disebabkan perintahnya kepada kepala itu bukan membasuh, tapi perintahnya mengusap. Kalau mengusap tak perlu ada air yang diambil bertakung. Jadi tetap ambil air tapi tak ada bertakungnya. Faham dong? Ini pun juga pemahaman. Faham dong? Jangan marah kalau ada orang lain paham dengan kita. Sebab pemahaman mesti luas. Tak boleh untuk nak dihadkan mesti orang ikut dengan kita punya pemahaman. Apa namanya? Itu di antara perkara yang menjadi tanda hari kiamat akan terjadi adalah i'jabu dzi ra'yin bi ra'yih. Orang-orang yang merasa bangga dengan pandangannya sendiri. Tak mau terima pandangan orang. Firaun itu ketika bermusyawarah dengan menteri-menterinya menghadapi Nabi Musa, sebahagian menteri mengatakan, adakah kamu nak bunuh kepada orang yang hanya mengucap Allah itu Tuhan? Kata sebahagian daripada menterinya yang dia menyembunyikan iman itu. Kata Firaun mengatakan, ma urikum illa ma ara. Tak ada lagi yang perlu untuk dilihat kecuali apa yang aku lihat. Orang punya mata dianggap tak punya mata. Mesti aku. Orang punya pandangan tak dianggap punya pandangan. Mesti pandangan aku juga. Faham dong? Wahakadha pemahaman yang berkenaan dengan masalah mengusap kepada kepala tadi ya. Tak dikatakan mengambil air. Sebabnya satu mengatakan air musta'mal adalah boleh dipakai. Pandangan yang kedua adalah karena perintah kepala itu adalah mengusap, maka tak perlu ada air diambil untuk bertakung. Kemudian bahagian kaki, thumma akhadha gharfatan. Kemudian ambil air. Muka ambil air, tangan ambil air, kepala tak ambil air, kaki ambil air. Kan macam pelik sikit. Kenapa tak ambil air? Karena perintahnya adalah perintah mengusap pada kepala, bukan membasuh. Tapi kaki karena perintahnya dibasuh, ambil air juga. Thumma akhadha gharfatan min ma'in farasha. Mengambil air yang berikutnya rasya. Rasya secara bahasa macam percikan ya. Tapi yang dimaksudkan adalah sakaba. Sakaba itu menuang. Ambil air, dituangkan di kaki. Kita kalau ambil air segini, macam ni, kita tak boleh nak sampai kaki itu dialiri oleh air sebanyak ini. Tapi yang boleh itu, sikit saja air mengalir. Ya kan? Kembali kepada yang takhfif tadi, ringan tadi ketika berwudu. Tuangkan sikit, gosok semua. Janji, jangan diangkat tangan ini. Kalau kita tangan ini, kita berwudu, tuangkan sini ya, gosok. Tak diangkat, okey. Tapi kalau kita sampai sini, kemudian kita gatar, kita garuk sini, kita angkat balik sini, ini tangan sudah musta'mal. Sudah lepas dan kita nak patah balik sini. Kena ambil air baru.
Sebab ini yang ada di sini musta'mal karena sudah diangkat daripada anggota yang dibasuh. Jadi kalau nak tuang, jangan diangkat terus sampai selesai. Khalas. Tak payah ragu, tak payah risau. Walaupun kita menggunakan air sedikit sahaja. Maka dituangkan sedikit, digosok kepada kaki bahagian kanan. Dan juga yang kedua adalah bahagian kiri. Dalam hal ini juga didahulukan kanan sebelum kiri. Kemudian Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, demikian aku melihat Rasulullah SAW berwudu. Fahim dong? Wallahu ta'ala alam bisawab. Tak sempat saya nak baca buku Tarbiyatul Aulad. InsyaAllah pada kelas yang akan datang, rezeki ada, panjang umur, sehat walafiat, kita akan sambung insyaAllah. Adakah kita dibenarkan untuk salat menghormati waktu ketika bermusafir seperti kita sedang dalam penerbangan? Salat hormat waktu kebiasaannya dilakukan adalah bila mana seseorang itu tidak menjumpai dua alat bersuci dan ianya berada dalam keadaan hadas. Tak ada air untuk berwudu, tak ada debu untuk bertayamum. Maka dalam hal ini dia adalah diperbolehkan salat hormat waktu. Salat hormat waktu ketika tidak ada dalam keadaan atau tidak ada dua alat bersuci, air dan juga debu. Apakah hukum mengambil wudhu dalam keadaan sedia suci daripada hadas kecil tanpa niat tajdidul al-wudhu? Apakah perlu membatalkan wudhu sebelum mengambil wudhu yang baru? Perlu adanya niat tajdidul wudhu. Perlu adanya niat tajdidul al-wudhu untuk membezakan antara wudhu angkat hadas dengan wudhu memperbaharui al-wudhu. Tapi kalau dia atlaq, dia mentakmimkan dirinya tahu dalam keadaan wudhu, kemudian wudhu balik itu sebagai tajdid, walaupun tanpa menyebut tajdid dalam hal ini, sementara dalam hatinya tahu kalau itu adalah tajdid, maka dalam hal ini adalah wudhunya tetap sah. Alangkah baiknya kalau melafadzkan kalimat tajdidul wudhu. Bagaimana jika saya bangun lewat dan bolehkah saya solat pada waktu haram untuk solat subuh? Tayyib. Dalam mazhab Imam Syafi'i berpandukan kepada apa yang diperbahaskan berkenaan dengan salat yang diharamkan pada 5 waktu. Itu adalah terhad kepada salat yang mempunyai sabab di akhir. Apa sabab di akhir? Dia salat ini ada sabab di awal, ada sabab bersamaan, ada sebab di akhir. Salat sunnah. Salat sunnah. Apakah salat yang sebabnya di awal? Salat tahiyatul masjid. Salat sunnah wudu. Sebabnya masuk masjid kemudian salat. Sebabnya wudu kemudian salat. Sebabnya dulu baru salatnya. Salat yang bersamaan adalah sebab dan salat bersamaan. Seperti salat gerhana. Gerhana sedang ada, salat dilakukan. Baik itu gerhana matahari atau gerhana bulan. Bila mana dua salat yang sejenis ini dilakukan di 5 waktu yang diharamkan, dalam mazhab Imam Syafi'i diperbolehkan kalau sebabnya di awal atau bersamaan. Tapi yang tak boleh kalau salatnya mempunyai sebab di akhir. Apakah salat yang sebabnya di akhir? Salat safar. Orang bermusafir, ya kan? Orang bermusafir. Maka disunahkan untuk salat. Kita musafir dulu kemudian salat atau salat dulu kemudian bermusafir? Kita salat dulu lepas itu bermusafir. Karena sebabnya itu safarnya dilakukan setelah salat, maka salat seperti ini tidak boleh dilakukan pada 5 waktu tadi. Atau salatul istikharah. Salat istikharah mengharapkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala setelah salat. Salat istikharah karena petunjuknya yang diharapkan itu akan diambil langkahnya setelah salat, demikian juga tidak dibenarkan pada 5 waktu yang diharamkan tadi. Ini detail yang ada dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi kalau subuh mempunyai sebab di awal, yakni waktu subuh sudah masuk tapi dia tertidur, bangkit daripada tidur, belum salat subuh. Sementara sebabnya salat sudah di awal, maka dalam salat subuh qadha di waktu yang dilarang dalam mazhab Imam Syafi'i adalah
diperbolehkan. Alangkah baiknya kalau salat-salat yang pada 5 waktu yang dilarang ini, kalau dielakkan untuk dilakukan pada 5 waktu itu. Yakni salat qadha umpamanya, dalam mazhab Syafi'i boleh. Tapi kalau nak ditunggu sampai waktu yang haram tadi itu lepas, adalah lebih afdal supaya mengelak daripada dipersalahkan dalam madhab yang lain seperti Imam Abu Hanifah yang berpegang kepada termasuk salat qadha pun juga tidak dibenarkan pada salah satu daripada 5 waktu. Allah panjang lebar sini. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, kalau kamu terlepas salat, salatlah yang kamu lupa itu bila mana kamu ingat. Ya, salatlah bila mana kamu ingat, tanpa menyebutkan waktunya secara general. Dan juga untuk mengelak daripada meninggalkan salat atau menunda salat. Bagaimana untuk istiqamah? Al-istiqamatu akbarul karamah. Kekeramatan yang paling besar kalau orang itu boleh istiqamah. Untuk istiqamah memerlukan kepada azam, niat, doa, dan juga mulakan daripada yang paling ringan daripada ibadah yang akan dilakukan. InsyaAllah dapat al-istiqamah. Adakah tartib itu tertakluk kepada anggota wudu? Dan perkara lain selain daripada, adakah tartib itu tertakluk kepada anggota wudu atau perkara selain daripada perbuatan wudu? Seperti apa maksudnya? Apa hukum ziarah orang bukan Islam yang meninggal dunia? Tartib artinya tidak mendahulukan anggota, naam betul, daripada pada anggota wudunya. Muka dan hanya kepada yang wajib, ya, hanya kepada yang wajib. Muka, tangan, kepala dan juga kaki. Dalam hal ini kalau di dalam berwudu mendahulukan kepala sebelum tangan, setelah kepala kemudian dia basuh tangan, maka yang sah di sini kepala dan tangannya. Yang sah di sini adalah muka dan tangannya. Kalau orang berwudu, basuh muka dulu, lepas tu kepala, lepas tu tangan, kemudian kaki. Yang sah di sini adalah muka dan tangan saja. Kepala dan kaki tidak sah, disebabkan menyalahi tartibnya. Jadi muka kena dibasuh kali yang kedua walaupun sudah dibasuh, untuk meletakkan pada nombor 3 setelah basuhan tangan, barulah basuh kepada kaki. Hukum ziarah kepada bukan Islam meninggal dunia. Yang diziarahi bukan yang meninggal, tetapi menziarahi kepada keluarga yang yang keluarganya yang untuk takziah lah istilahnya. Kalau nak pergi ziarah orang bukan kepada orang meninggalnya, kepada ahli keluarga untuk menjaga hak kejiranan, dalam hal ini adalah diperbolehkan, tetapi tidak menyalahi kepada hal-hal yang tidak membuat hal-hal yang dilarang lah. Katalah kalau nak menziarahi mesti buat satu macam acara ibadah ritual agama itu. Kita bagi tahu kita datang untuk berziarah dan kita tidak mesti ikut cara ibadah agama yang lain. Bagaimana membasuh kaki dengan menggosok kaki tanpa bagaimana membasuh kaki dengan menggosok kaki tanpa mengangkat tangan? Bagaimana membasuh kaki dengan menggosok kaki tanpa mengangkat tangan? Paham? Macam mana? Membasuh kakinya kakinya dikenakan kepada air tanpa menggosok pakai tangan lah. Orang tanpa mengangkat tangan maksudnya. Maksudnya menggosok kot. Walhasil, anggota yang dibasuh walaupun tak digunakan tangan, selagi basuhannya kena kepada semua anggota yang dibasuh, wudunya sah. Ya, wudunya sah. Contohnya apa digambarkan dalam kalau orang lompat
swimming pool. Tahu? Masuk, kemudian nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Contoh saja. Masuk dalam, tanpa dia menggosok, kalau masa yang digunakan untuk berwudu ikut tartibnya, itu yang dilakukan ketika berada di dalam air, maka dalam hal ini wudunya dari segi sahnya, saya tak cakap sempurnanya ya, sahnya sah tapi tidak sempurna. Makanya kan dalam madhab kita Syafi'i, ad-dalq itu menggosok, baik itu muka, tangan, hukumnya sunnah bukan wajib. Tapi akan menjadi wajib kalau anggota itu tak boleh terkena air kecuali digosok, baru gosoknya itu adalah menjadi wajib. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Apakah itu hadas? Hadas adalah amrun i'tibariyun yaqumu bil a'dha yamna'u sihhatas shalah haitsu la murakhis. Hadas itu perkara iktibari yang tidak dinampak, yang ada pada badan, yang mana kalau ada kepada seseorang, maka seseorang itu tidak boleh untuk melakukan salat. Itu hadas. Dia berbeza dengan najis. Najis ada bendanya, oleh sebab itu ada perbezaan antara hadas dengan khabath. Hadas yang tidak nampak, yang khabath atau najis yang dinampak atau dapat dirasa ataupun dihidup. Kelebihan malam nisfu Sya'ban, apakah sunnah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Adakah kesemua istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai niqab ataupun burda? Mohon pencerahan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan malam nisfu Sya'ban, baginda Rasulullah bersabda, kalau malam nisfu Sya'ban Allah menzahirkan rahmatnya untuk diberikan kepada hamba-hambanya, kecuali yang musyrik kepada Allah dan hamba yang musyahin. Musyahin ini orang yang bermusuhan satu dengan yang lain, tak ngam satu dengan yang lain, maka tidak diampunkan sehingga keduanya itu berdamai. Dalam riwayat yang lain, mudmun khamrin, orang minum arak, atau orang derhaka sama orang tua, dan juga qati' rahim, orang yang memutuskan tali silaturahim, tidak mendapatkan fadilah daripada rahmat dan juga pengampunan yang diberikan oleh Allah pada malam nisfu Sya'ban. Malam selalunya Imam Syafi'i mengatakan ada 5 malam yang merupakan malam itu mustajab doa. Yang di antara 5 malam itu adalah malam nisfu Sya'ban. Yang pertama awal pertama malam Rajab, malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Ini 5 malam yang kata Imam Syafi'i malam mustajab ad-da'awat. Maksudnya bukan doa tempat lain tak dikabulkan, maksudnya akrab ilal qabul, yakni lebih hampir untuk mendapatkan qabul dari Allah. Maka dengan demikian malam nisfu Sya'ban perbanyaklah untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu ulama mengatakan bahwasanya malam ini juga atau malam nisfu Sya'ban Lailatul Taqdir. Lailatul Taqdir malam penentuan qada qadar dan ajal serta rezeki manusia. Walaupun banyak perbincangan tentang malam itu antara Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ahli tafsir yang menafsirkan adakah malam itu adalah malam takdir, itu malam nisfu Sya'ban, atau ianya adalah merupakan malam Lailatul Qadar. Sebahagian menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Kemudian fiha yufraqu kullu amrin hakim. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kami turunkan Al-Qur'an pada malam yang diberkati. Kemudian pada malam itu diagihkan atau ditentukan balik ketentuan-ketentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahli tafsir mengatakan sebahagian adalah malam itu yang ditentukan ajal dan juga qada qadarnya manusia malam nisfu Sya'ban. Sebahagian yang lain mengatakan tidak, malam itu adalah malam Lailatul Qadar. Malam di mana Allah mencurahkan rahmatnya, perlunya seseorang itu adalah untuk mengambil manfaat dan peluang malam itu untuk memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, apa saja ibadah yang dia mampu untuk melakukannya. Adakah kesemua istri Rasulullah memakai burda? Dalam hadis yang pernah disandarkan kepada Siti Aisyah, kalau ketika Siti Aisyah pergi ke haji, kemudian dalam haji itu perempuan sepatutnya menampakkan mukanya, dan ketika itu Siti Aisyah duduk dan di situ ada
kaum lelaki yang akan melintasi, maka Siti Aisyah mengatakan asdalna, yakni menjatuhkan kainnya untuk menutup mukanya, yakni waktu macam diletakkan macam penghadang untuk menjatuhkan kainnya menutup kepada mukanya. Daripada hadis ini yang melihat hadis itu adalah sebagai hujjah, maka dalam hal ini istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk daripada golongan yang menutup kepada mukanya. Hukum daripada membuka muka dan juga menutup muka, pembahasan panjang lebar di antara al-fuqaha berkenaan dengan masalah adakah muka aurat atau bukan aurat, perlu tutup atau tidak. Saya rasa tidak perlu saya untuk nabaskan, karena kalau saya bahas akan kupas dari segi dalilnya supaya jelas siapa yang mengatakan aurat dan siapa mengatakan tidak. Saya bersolat zuhur sebagai imam. Setelah selesai saya diminta jadi imam lagi, karena tiada yang mahu jadi imam. Macam mana tu? Ada yang perlu niat qadha. Kalau orang satu hari setelah sholat berjamaah di zaman Rasulullah, ada orang datang sendiri. Kemudian orang itu nak sholat. Nabi beritahu, siapakah di antara kamu yang boleh bersedekah dengan orang itu? Yakni supaya tidak sholat bersendirian. Diajarkan oleh Nabi, bersedekahlah kepada dia untuk sholat berjamaah, mendapat fadilah berjamaah. Maka dalam hal ini digalakkan untuk berjamaah dalam setiap keadaan. Kalaupun nampak orang datang lewat dan dia sendiri, kita tawarkan diri untuk berjamaah dengan dia supaya dia dapat fadilah berjamaah dan kita dikira sebagai seorang yang bersedekah. Ini dalam hal ini memang digalakkan, ya. Dan yang kedua, di dalam solat yang mengulangi atau solat i'adah mengulangi, digalakkan yang menjadi imam itu adalah yang belum solat itu. Sebab bagi kita dah tunaikan solat kita, sudah gugur kewajiban, tapi kita menjadi makmum sebagai bersedekah, maka dia menjadi imam. Tapi kalau dia tak layak menjadi imam, maka diperbolehkan kita untuk menjadi imam. Niatnya kalau nak niat qadha karena kita ada solat yang terlepas umpamanya, niat qadha, maka dalam hal ini dia pun dapat fadilah berjamaah, kita pun juga mendapat fadilah bersedekah kepada orang tersebut. Apa hukum 3 kali tidak pergi solat Jumat sebab tiada orang hendak jaga ayah yang sakit berat? Adakah Allah akan menutup hatinya? Tayyib. Perbuatan wajib yang ditinggalkan karena uzur yang boleh diterima oleh syarak, maka dalam hal ini perbuatan yang wajib itu orang itu tidak akan dianggap sebagai orang yang meninggalkan yang wajib dengan sengaja. Ya, kalau dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim, saya ingat baginda bersabda, hendaklah manusia itu berhenti daripada meninggalkan solat Jumat. Kalau tidak akan dicop hatinya itu dengan sifat nifak, sebagai sifat munafik. Siapa? Orang yang dia tidak melakukan sholat Jumat dengan sengaja. Tidak melakukan sholat Jumat dengan sengaja. Tapi orang tidak sholat Jumat karena hal-hal yang wajib juga. Seperti menjaga orang tuanya yang kalau tidak dijaga, keadaan yang ada kepada orang tuanya memang tak boleh bersendirian, memang tak boleh ditinggal. Keadaan akan menentukan orang itu kalau tinggal macam mana, kalau tidak macam mana. Kalau boleh ditinggal, dia wajib kena pergi. Kalau tak boleh ditinggal, maka dalam hal ini dia tengok, bolehkah orang lain jaga dia? Perempuan tu siapa yang kalau semua sebab tidak ada kecuali dia seorang saja, maka dalam hal ini adalah dia diuzurkan daripada melakukan solat Jumat, tapi kena buat solat zuhur juga. Minta pencerahan, adakah nas atau dalil di dalam Al-Quran, hadis mengenai pencegahan seseorang daripada keluar daripada Islam? Naam, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengecam kepada orang yang murtad. Wa may yartadda minkum an dinihi fayamut. Barang siapa orang yang dia murtad
daripada agamanya dan dia meninggal di kecamannya cukup dahsyat di dalam Al-Qur'anul Karim, itu sudah membuktikan supaya seseorang tidak tergelincir daripada hal-hal yang murtad. Bolehkah Habib pencerahan mengenai surah Al-Maidah ayat 33 dan 54? Allah, karena 1 jam lagi saya explain di sini. Bolehkah Habib memberi pencerahan mengenai surah Al-Maidah ayat 33 dan 54? Saya tak ingat number ayatnya, tapi kalau dituliskan ayatnya mungkin lebih mudah saya nak explain. Tapi pun juga 2 ayat lagi mungkin akan lebih masa saya diperlukan. InsyaAllah berdalih masa bila ada lapang waktu diizinkan Allah kita bahaskan insyaAllah. Allahumma hdina bihudak wajalna mimman yusa'ru firdak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Ya Rab, barik lana fima baqi min Sya'ban, balighna Ramadan, wa inna ala siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an wa hfadhna min al-atham. Mudah-mudahan malam nisfu Sya'ban, malam ini adalah malam Allah menzahirkan rahmatnya, pengampunannya, hidayahnya. Kita termasuk orang-orang yang paling besar mendapatkan pengampunan Allah, mendapatkan hidayah Allah, mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan diselamatkan daripada tergelincir daripada perbuatan memutuskan tali silaturahim, diselamatkan daripada sifat derhaka kepada ibu bapa, diselamatkan daripada dosa-dosa besar yang lainnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada bermusuhan sesama kita, dan jadikan hati ini saling mengasihi, saling menyayangi, dipersaudarakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala suka kepada orang-orang mengasihi antara orang-orang beriman insya-Allah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan panjang umur kepada kita, sehat wal afiah untuk di bulan Sya'ban ini dan untuk sampai kepada bulan Ramadan mampu untuk beribadah kepada Allah, puasa, salat tarawih, baca Quran dan bersedekah dan semua amal-amal baik yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Mohon maaf atas kelewatan.